Oke, bismillahirrahmanirrahim. Selamat pagi dan salam subuh. Itu jam 6 ada lambat sedikit. Baru saja selesai sholat subuh. Oke, ini adalah PAUD USD di H1. So kalau tengok hasil, kita tengok AUD USD. Ini adalah hasil trading P untuk AUD USD. Oke. So saya bagi penjelasan lah macam mana saya boleh dapat entry di P ini. Dia macam ni ya. Fokus utama saya adalah di kawasan mencari signal momentum. Seperti video-video sebelumnya adalah dengan cara mencari momentum. So kalau tengok di sini, ini adalah candle momentum. Oke. Dan saya menunggu di kawasan ML5 MS10 loss sebagai tempat untuk melihat adakah sesuai untuk kita mencari entry buy. So dengan cara saya menggunakan kotak saja. Oke, lebih kurang macam begitu. Bila price sudah masuk di kawasan sini, barulah saya turun ke time frame M15. Oke, di M15 ini saya tengok price sudah berada di kawasan low BB. Bermaksud kawasan low BB itu adalah kawasan yang sesuai untuk kita melihat sama ada kita boleh mencari peluang buy ataupun tidak, itu sahaja. Oke. Bila kita tahu, kalau kita tengok betul-betul secara terperinci pergerakan price di time frame M15, kita tengok ini belum masuk lagi di time frame paling kecil. Tapi kalau kita tengok sepanjang penurunan dia, kita tengok di sini adanya candle arah. Bermula daripada sini terdapatnya candle arah. Selepas berlakunya candle arah, berlaku satu kenaikan. Kenaikan ini membawa lagi kepada penurunan menjadi arah dan memberi lagi re-entry, kemudian membentuk momentum. Selepas adanya momentum ini, ia akan memberi lagi satu entry, yaitu re-entry di sini, dan seterusnya membentuk momentum, sehingga pada waktu ini dia terus naik hingga ke atas ini. Di kawasan atas ini terdapat candle arah kuku ini, tapi candle arah kuku ini tidak cukup kuat. Bagi saya tidak kuat lah. Itu yang menyebabkan dia turun lagi. Dan kalau saya tidak silap, semalam ada news, candle yang panjang ini adalah candle news. Oke. So bermula daripada mana saya entry buy? Bila saya turun ke time frame M 5 menit, disinilah sebenarnya tempat saya entry. Cuma saya malas mau tunggu. Saya selepas melihatnya arah kuku ini, penurunan selepas arah kuku ini adalah entry saya. Jadi price naik sampai di atas sini dan turun. Di sinilah saya entry. Dan saya tidak sadar yang ini berlaku semalam. Alhamdulillah
price tidak mampu menelan ke semua equity dan tetap mengikut SOP yang telah saya tetapkan, dan alhamdulillah price mengikut perancangan yang saya tetapkan. Maksudnya saya telah membuat satu analisa dan price itu mengikut jangkaan yang saya tetapkan lah. Sebab kita tidak tahu price ni macam manakah dia keadaan dia, apalagi ujung-ujung tahun ini memang bahaya sebab price ni ujung-ujung tahun ni price ni bila kita sell dia naik, bila kita buy dia turun. Itulah keadaan-keadaan yang berlaku ujung-ujung tahun ni, sebab ujung-ujung tahun ni kita menghadapi satu perayaan besar, yaitu Christmas dan juga tahun baru, apalagi ditambah dengan pandemic COVID. Memang keadaan forex ni aduhai tidak menentu, tapi syukurlah hasilnya dapat dengan begini. So ada juga saya masuk PGBP USD, kita coba tengok PGBP USD mana tuh. Oke, di mana dia? Oke. Saya melihat di sini adanya candle momentum. Bahkan ini adalah candle momentum. So candle momentum ini bermaksud adanya kekuatan untuk dia meneruskan kenaikan. So saya menunggu di kawasan sini, di kawasan re-entry inilah. Jadi saya memilih menggunakan right angle sahaja. Begini. Bermula daripada candle yang masuk ke kawasan MA5 MA10 low. So daripada situlah saya mulai menganalisa. Oke. Selepas sahaja candle sudah mengaktifkan re-entry buy, barulah saya turun ke time frame M15. Oke, kalau kita tengok, kita perhatikan betul-betul di kawasan situ. Oke, penurunan ini akan tengok selepas berlakunya arah kuku, dia turun sehingga ke bawah sini, masih belum memberi re-entry. So selepas dia turun sampai di bawah ini, terus dia naik sampai di atas memberi re-entry. Kemudian selepas dia memberi re-entry, dia membentuk lagi momentum. Ingat, momentum akan memberikan re-entry. Oke, kemudian di sini adanya arah dan memberi lagi re-entry. Oke, re-entry ini telah breakout MA5 MA10 high, tetapi tidak melepasi mid BB dan kemudian turun lagi. Setelah itu yang berlaku di time frame M15, perjalanan di time frame sederhana. Dia akan melengkapkan dulu perjalanan di time frame sederhana. Oke. Selepas itu saya coba tengok di time frame M5 menit. Kalau kita tengok di sini sudah berlaku beberapa kali. Sini kalau di time frame kecil saya akan mencari candle arah kuku sahaja. Di sini berlakunya candle arah awal. Oke. Di sini berlakunya candle arah awal, dan candle arah awal ini apalagi kalau dekat dengan MA50.
So saya tidak akan ambil position untuk entry buy lah di kawasan sini. Oke. Kemudian price turun hingga ke bawah sini, saya masih biarkan, saya masih menunggu candle arah kuku. So dia membentuk arah kuku di sini, dan saya menunggu dia balik ke kawasan MA5 MA10 low sebagai tempat entry buy. Jadi dia masuk saja sini, saya entry buy. Oke, tiba-tiba dia turun sampai di bawah. Oke, saya masuk 2 entry ya untuk P GBP USD, sebab P ini ganas sedikit, jadi saya biarkan saja masuk lot yang bersesuaian. Dia turun, dan di sini ini arah kuku yang cantik sebab dia signifikan, maksud dia panjang, body dia tuh panjang, ada kekuatan. Oke. So saya biarkan saja turun sampai di sini. Kemudian dia turun dan dimatikan. Disinilah saya entry buy, tambah entry yang kedua. Kalau kita tengok pun ada berapa? Oh tidak, tapi tidak apa, sepatutnya begitu. Itu cuma penjelasan lah, saya bagi penjelasan. Rupa-rupanya USD JPY. Oke, macam itulah cara saya entry. Saya tidak akan buka layer-layer yang banyak lah macam AUD USD itu satu cara yang tidak baik lah untuk entry. So kita buka USD JPY. USD JPY. Oke. P USD JPY. Oke. Dia pun lebih kurang sama juga macam AUD USD, sebab ini melibatkan USD. Semalam ada news, so saya punya signal cuma satu saja, momentum. So bila ada momentum tuh adalah re-entry dia. Cuma re-entry ini dia terlajak sampai di atas. So saya bermula daripada atas ini, daripada candle. Oke. Lebih kurang macam itulah. So bila saya turun ke M15, tengok price naik tinggi dan tinggi. Tapi kalau kita tengok trend daripada H4, daripada H4 daily, semua downtrend kan. Di H4, di H1. So saya cari apa masa tuh, selepas saya di H1 dia sudah sentuh MA5 MA10 high. So saya turunlah ke M15. Oke, sama juga jalan cerita dia mesti melengkapkan satu perjalanan di time frame bawah dia. Tengok, bila dia naik membentuk momentum, dia akan turun membuat re-entry. Kemudian dia naik selagi tidak ada arah kuku sell. Jadi arah kuku sell berlaku di sini. Apa pula cerita di time frame M5 menit? Ini kita tengok. So kalau kita tengok arah kuku di time frame M15 adalah di sini yang saya tanda tadi kan. Oke, tapi di sini price naik sampai di sini, di atas sini, kemudian dia turun tidak membentuk CSEK. Saya kalau jumpa macam begini, saya tidak akan ambil position entry lah, sebab ini adalah arah awal tidak kuat, apalagi
di mid BB ini kita tengok MA5 MA10 low dia berdekatan dengan mid BB ini sangat strong untuk naik. Kalau kita tengok video-video BBMA Om Ali bila berlaku begini at least 3 batang candle naik. Coba kita tengok ada berapa batang candle naik. Selepas saja dia masuk kawasan sini 1 2 3 dia turun bagi reentry dan naik sampai di atas ini. Nah, kalau kita perhati pun tidak ada candle Arakoku yang cantik lah. Kalau macam begini kira oke sudahlah, kira cantik, dan terus turun sampai ke bawah sini. Oke. Bila dia jadi begini bermaksud ini sudah kuat lah untuk dia terjun. Jadi di mana saya entry? Kalau kita tengok USD JPY ada 2 entry saya. Oke. Saya entry dia di kawasan sini satu, kemudian yang kedua di kawasan sini. Itulah entry saya, dan dia turun sampai di bawah saya adalah ambil profit. Macam itulah cara saya entry. So saya harap penjelasan ini dapat memberi penerangan kepada kawan-kawan cara membaca multi time frame secara mengikut time frame. So dia saling melengkapi antara satu sama lain, dan kalaupun dia turun, dia sehaluan, dia akan tetap turun. Oke. Tapi itu bergantung kepada market. Saya tidak menjamin 100%, tetapi kalau kita ada SOP, insyaallah kita akan tetap akan profit. So itu saja penerangan daripada saya. Assalamualaikum.